Basta nyo. Ready check. X up if you want 8.3. X up if you want to 8.3. Majority wins. Oo. Text. Okay, 2, 8.3 tayo. 8.3 pre. Putang ina. Report. Putang ina, nakapaldo lang sa akin. 8.3 na eh. Okay, I'm gonna buy them up. What if mag 8.4 tayo pre? Try natin. Libre mo. Putang ina libre yan. Magambagan tayo. Oh, bagal. Magkano ba yung map 8.4? 8.4 na map. 3.4 M. Libre mo na yun. 3.4 M. Mura Hindi, lang. paswertehan lang yan. Nag 8.4 na kami dati. Pero IP. dog shit yung loot. Anong IP dapat? Hindi, okay na to. Okay na tong IP natin. Pero kailangan natin ng baton para mas madali. Yep. Wag na pre. Okay na to. 8.3. Wait lang. Wala na pre. Nabili ko na. Pre-donate ako Oo, 8.3 papunta pre. lang ako Donate ako. portal. Punta lang ako portal. Dadonate ka. Come to my Pero island solo pre. map. Solo map. Puta. Ina mo solo mapayop ka. Meron ako dito solo map. Tangina niya solo map. Tangina niyo. Tangina niyo. Pag nasana kayo, hindi sana masarap kain. Pag ulam niya pre. Okay ng ina niya. Hindi sana masarap ulam niya pre. Masarap pero di ako makakain. Mali mo. Mag-toothbrush ka kasi pre. Ang ino, bagong brace eh. Ayun lang. Lugaw malala. Ano pre, bibili na ng 8.3? Okay, man. Yun na ako. May braces pala. Uy, May mag-repair muna braces kayo. pala. Baka di pa kayo naka-repair ah. Mag-repair na pala yung mga na-knockdown. Oh, yung mga na-knockdown lang. Mura lang repair ko. Ano? Oh, pre, ready. I'm gonna do ready check if you're ready. Replenish your foods and pots. Oo, para foods. Gago na kong foods. Replenish everything, even your soul, pre. Bigay Replenish it. 10. Replenish even your soul, pre. Replenish everything. Siempre replenish your souls. Akala mula kiki natin itong tingnan. Okay, ready check if you're ready. Pre, last trade ko na ata, pre. Ako'y tutulog na. Emperor? Hello, Emperor? Last ano Report? ba tayo? Sorry. Last round. I'm gonna pop them up na. Uy, baka malayo Okay yan na. ah. High 3 live. Just at the, Ang ina, northeast. natatay ako. Just the northeast. Mamaya na tumae. High 3, we gonna go, Northeast pre. or southwest? Hard west, then southwest. High 3 live. Just northeast of the territory. Napapay Come talaga at ako. the ping, come at the ping. Sabi Southwest, mo, go West. southwest. So, nga, southwest nga. West lang sabi mo. Gago, West, sabi mo. Uy, sorry na. Kupal ka pala eh. Ayun nga pre, hard west nga. Sorry. Hindi, Bobo, mas malapit nakagugid ako dito. sa southwest. Sige po. Uy, Malayo. mas madali southwest.
Mas Hindi, pre. malapit southwest. Oo. As hard west, pre, kasi nasa terry yung ano natin, pre. Malapit sa territory yung map natin. Nagago. Ah, Gago. wala, Gago naka-zone in na patay ako. ako. Bahala Bakit? kayo, pre. Hindi ka Nag-hard. Hindi ka nag-respond ng Wala, trolling eh. tong caller natin. Gusto mo mamatay na. Wag naman ganun, pre. Just northeast of the territory only ba? Just northeast of the territory only. Did you guys bring skip set? Oh, meron. Escape Pre, set. kaya nyo ba walang healer, pre? No. Gago, hindi kaya. Pakyo ka ba, Gago, pre? napapay talaga ako. Putang ina. We Pasok ka can muna wait, dungeon. we can Dapat wait. Latay ka after mag-close. Oh. Lala niyan. Okay na. Hindi, naka-mobile naman ako, Leg pero ng malag puta. dun eh. Just go Naka-mobile northeast ako, of the pero malag territory. dun. Just go northeast of the territory, guys, on Paping live. nga, paping. Wala pa ako sa libre. Just go northeast of the territory. Gago, Uy, Ano gagi. yun? Ang laki Dito, nung ah. blob. may medium che. Wala kang blob dito. Sa strand. Dito sa Atin to, ano? pre. May disarray tayo, pre. 22. Pakyo ka. Oh. Atin. Atin. Ay, Magde-defend Gago, kasi tayo all ng million. territory, pre. Magde-defend tayo ng Oo, territory. Ay, gago, CTA pala. Umsi. Magde-defend tayo ng territory, pre. Uy, may Pakyo kayo. enemy dito. Ayan nga. May enemy. Oh. Taga Gago, Gold Degree. makikita ako ng mga kalaban, pre. Uy, saan Gago, napping pre. ka na? Nasaan napping? Go northeast of the territory lang, pre. Go northeast of the territory. Gago, may mga Gago, kalaban. nasa Oh. northeast na ako. Tago ba yan? Nasa middle. Sa Gago, middle may part, pre. kalaban Nasa dito. middle. May kalaban dito sa ping ko, ah. Gago, may red. Gago, Saan? dito ako. Ah, Uy, nasa medium jet ako. Putang oh. ina, nakita na ako. Dito, pre. Dito. Ganger. Gago, Dito, pre. ganger, pre. Putang ina nyo, kaya akong mamatay. Ang ina. Back na. Hinabol ako, Gago. gagers. Gago, pre. Hinabol Nag-dismount ka? na sila, pre. Pupunta ako ng strand. Kung Gago, sa pre. inyo, Dito pumasok alay na kayo. pre. Sabay Pumasok sa na alay, pre. kayo. Ay, gago! Dito yung mga katama! Akala ko pa kampi natin yan. Come to the Dito blob. yung Come to the tangiyuan, blob. pre. Hindi tayo magagalaw. Uy, dito kayo sa Come to pinaka-no. the blob. Come to the blob. Andito alay natin. Sige, dito muna ako sa pinaka-dulo ng map. Putang ina, nasan ba yung map? Ang ina, kinakabahan ako sa gangers. Buti pumasok yung tangyuan. Zone in, pre. Zone in dito, pre. Zone in. Yan. Atin to. Okay, Atin to. Atin. zone in. Oh, sige. Fast. Zone in fast. Zone in fast. Zone in Tang fast. ina, ako yung nahuli. What the fuck? Tangina, buti na lang. Andito yung tangyuan, pre. Thank you, Lord. Oh, puta Naka-dismount ka. tayo. Patayin mo yung mob. Inang mobs yan. Mount up dismount. Inang mobs yan. Mount up dismount. Tangina nyo, pre. Ayos tayo, pre. May mga gangers. Uy, sa Ay, mobs. mag-airback na ako mamaya. Arbak na tayo, pre. Dami gangers. Ang kinamobs yan. Lagi na Ay, lang pre, yung tayo mga ka na, pre. yan. Pre, tayo ka na, pre. Nasa entrance nung ano. Huwag ka muna Pre, tumahin. tayo Kaya mo, pag yun. may pumasok dyan. Wala, nawala lang yung tayo ko. Kinabahan. Kaya na umurong nung may nakitang ganger. Report? Umurong yung tayo. Ang ina. Putang ina. Uy, gago. Sino nag-lure niyan, pre? Bahala kayo dyan. Bahala kayo dyan, pre. Putang ina dyan. Bahala kayo dyan, pre. Sasalsal ako dito sa sulok, pre. Bahala kayo dyan. Tangina mo. Tangina mo, pre. Tangina mo. Gago, bahala kayo dyan. Gago, kalming kayo, gago. Tangina nyo, pre. Bahala kayo dyan. Gago, pre. Pinagpala tayo ng tangyuan, pre. Okay nang ina. Oo nga, gago. Buti Okay. andun sila. Okay na, nagsara. O, tayo ka muna, pre. Putang ina mo. Wala na nga, umurong na nga. Wala, pre. Bunker Pilitin.
Ganker ng katapat ng tayo mo. Gangkay lang pala magpapaurong yan, pre. Okay, bring your PB Oh, set, yes. pre. Yes, and W. Food check pala, food check. Putang ina mo. Wala ka pang food check. Bakit ka? Pre, sample nga paano umurong yung tayo. Ang kalat eh. Okay, ball. Putang ina. Bobo kasi yung nag-ano eh, yung caller eh. Putang ina Gago. ko. Uy, gago. Layo. Reset. Gago. Reset. Chapi. Walang kalbing. Heal me. Ibobol ko to, heal me. Ga. Okay, full DPS. Putang ina. Trolling report. Gago, Gago. hinila ako ng mobs. Hilo siya eh. Balik baga. Gago pre. May Teredem pala tayo pre. Sama pa ba tayo dun? Huwag na. Gago, Kanina pa wala ka. nag-start yun. Huwag na pre. May sarili tayo mundo. Kaso siya lang mundo ko eh. Puki ng ina mo. Ang inang yan. Okay, bowling ako. Okay, Oy, full where's the DPS. robe? Where's the robe, pre? Where's the robe? Where's the Cool robe, down. pre? Where's the Emperor? Where's the robe, pre? What the fuck are you doing? Yeah! Kulit mo ah. Where's the pre? Puki ng... Magad. Jacket. Buti na lang, hindi bobo healer natin. Ang tagal pa mag-robe. Cool down nga ni. Hindi mo sinabi nga ni. Puki ng ina, ngani ka na ngani. Yayab-yabing ko Hindi yung ko pa ngipin. sinasabi, Okay, hindi niya pa okay. naririnig. Oh my God. Yayab-yabing ko yung putang ina nagkalming. Okay, tulungan niyo ako. Ayoko nga. Bala ko. Full DPS. Uy, pre, ayos tayo, pre. Milyones gear natin, pre. Mga pakya kayo. Okay, jacket now. Gago, wala. Gago, anong boss yan? Epic ba yan? Si... Ay, gago. Gusto mo- Green chest lang. Green lang yan eh. Oh, green. Uy, ano na? Emperor. Okay, bowling. Tangina na ito mga nandidiri sa green. Mga pakyo ba kayo, pre? O wala nga Baka chest oh. papaldo kayo dyan sa green chest. Kabaw nga lang yan eh. Naka 2P 1G lang kayo. Nandiri na kayo sa green, ha? Mga pakyo kayo, ha? Be grateful kayo kung anong chest. May Gago, may kwan pababa. dito, may hidden boss. Ano? Ang galing. Wala, green nga. Cooldowns. Bala ka dyan, Jappy. Okay, full DPS on me. Tangina mo, pre. Wala kaming cooldown. Pakyo ka. Damage, dodge. Chappy, Dodge, na-post Emperor, dodge. chat natin, pre. Chappy, na-post mo na. Oh, na-post ko na. Nasa Discord. Uy, kunin niyo yung Saan? agro. Puta. Umamatay ako. Gago, di ko makuha. Uy, putang ina. Nasa ka ni Agro, ah. Patay niya yung mage ko. Mamatay Okay, ka na kayo. Walang Reset. reset, pre. Walang reset. Full health pa yung lightsaber. Puki ng ina. Gago, wala tayong Gago, mamamatay na ako. Okay lang yan, pre. Minsan lang mamatay eh. Sulitin mo na. Okay, full DPS. Kuha yung agro eh. Report, walang robe. Puki ng ina. Ay, sorry. Report, Call niyo pag- wala na, pre. Date ka na, pre. Pakyo ka. Nakapag-drop na Call mo nga kasi. Wala, Gago, pre. di ko makuha agro. Ibon to, pre. Takbo, ibon. Uy, wag mong reset. Putang inang ibon Ayoko to. na bumalik eh. Heal naman eh. Putang inang ibon to. Putang ina intro. Tang inang ibon to. Pre, gagawin kong fried chicken yan, pre. Okay, magtatant na ako, Okay, Uy, full cool down. DPS. Cool down, Rob ko. Cool down. Okay, sige, full DPS na. Drop niya everything. Drop everything, pre. Binigay ko naman ng lahat, pre. Pero bakit yun? Kumtiyam ako din eh. Huwag ka na, pre. Pakyo ka. Mana. Pahingi mana. Mana daw, pre. Mana daw. Uy, puko na nga na. Sino may mana?
Tangina, report pa na user. Patip na pindot ko pre bigla yung call me. Okay lang ba yun? May fine ba pag nagtotroll? Ah? Siyempre, may Ba't gago? Ba't naka-preload? anong preload? Hindi may Ang bilis preload ng pre. loot nun, ah. Nakita ko yung book, ah. Hindi may preload pre. Ah, you saw Yung, nothing pre. yung drop bag kasi. Wala pre, wala ka nakita pre. Okay, full DPS, ano? Huwag na Pwede natin nga. ulit yan. Qs and Ws lang to eh. Gago, DPS time. Tanga na, Okay, skip na natin. jacket. Skip na natin Skip. yung ano, eh. Sayang yung fame, sayang yung fame. Buff to, buff. Okay, Ricky, dito layo. kayo. Okay, wait lang, hold down. Ricky. Okay, full Ricky, DPS layo. only. Okay. Ay pre. Pagro pre, pakyo ka. Oh, okay. Pahingi mana, pahingi mana. Jacket, jacket. Di pa pala patayan. Oh my god. I May can see the cooldown na kayo, future. rogue na, rogue. Wala pa pre, wala pa kaming cooldown pre. Pakit ta. Okay, full DPS. Pahingi mana, pahingi mana. Cooldown. Okay, full DPS. Guys, slow DPS nga muna pre, Okay, natatay full din ako. DPS na, full DPS. Pre, pa slow DPS, natatay ako. Labas ka para umurong ulit yung tayo mo. Tangina. Umurong, umurong din yung tayo mo. Uy, plus frame yan, plus frame. Ay, gago. Naka-PC ko kayo lahat. Uy, pwede. Ay, di. Skip na, skip by, skip. Okay, skip. Gago pa. Gago! Hoy! Put! Takbo Skip pre. mga guys, skip. Uy, Ang sakit, ah. wala akong kasalanan doon na inagro mo. Mali mo Kukunin ko pre. yung agro kasi. Wait lang, PCR talaga ako. Uy, gago yung killer, mananakdown ulit yun. Mm. Yan, okay na, okay na. Okay na ba? Okay, rogue now. Okay, full DPS natin to ah, walang healer. Okay, rogue now, rogue. Off mic si Gago eh. Okay. Full DPS. Full DPS on me. Putang ina. Nakapaldo lang tumatay na habang nagda-dungeon eh. Niiwan niya yun na tatay kayo. Report? So, Report? so, siya. For to sleep. Report? We Natay. go. Okay, muna kayo na full DPS on me. Sige pre, cooldown pa kami pre. Dinogro niyo ako eh. Wala ka pre, mali mo. Dodge, Pre, gusto mo dodge. naman.
Ay, gusto mo na magic, pre? Tingnan mo to magic, pre. Oh. Gago, huwag kang magkalma. Magic yan, pre. Fail. Magic yan, pre. Magic. Wala pa rin. Natay na healer natin, pre. Nairin na, pre. Oh. Hindi na nagalaw, pre. Nagalaw na, pre. Tagi na, pre. Nalabas niya na yung tayo, pre. Ang open cam. Tangina. Open cam ako, pre. Pakita tayo ko sa inyo, puta. Ina. Ang kalat, pre. Pake ko. Okay, kasi W. Putang. Putang. Inare-report ka namin kay Mono, pre. Nagpapakita ka ng borot. Ay, gago, boss na ata. Dog shit. Wag, hindi pa, Okay, pre. pulling rogue now, rogue now. Ay, gago, Boss huwag na niyo agro. Putang ina, Emperor for the dead. Boss na ba? Legit. Dodge, guys, dodge, dodge. Hindi pa, pre. Side boss lang to. Ay, side boss. Yep. Okay, jacket now, jacket. At least, ano, pre, blue or purple, pre. Pili ka na lang kung anong gusto mong paniwalaan. Yep, Blue we have to, side blue. boss, pre. We have side boss. Okay, dito. Rogue now, rogue. Okay, full DPS on me. Where's our healer? Ano, pre, nawala na ba yung umay mo, pre? Di ba kanina Wala umay na, ka wala kanina? na. Nawala na. Nakapalda na eh, nakapalda na, ano. Nakapal ka na. Dito pala. Jacket. Kaya maghugas, Wala. pre, di Wala. Wala tayong healer. Tang inang healer naghuhugas ng Hintayin natin mag-regen yung buhay ko. kupal talaga tong healer natin, pre. Report healer, pre, natay habang nagre-raid. Report? Okay, full DPS tayo, pulling. Okay, full DPS on me. Dodge, Red guys, collar. dodge. Wala tayong healer. Huwag nyo, Huwag niyo hit ang puta. huwag nyo Gago. Kasi Ayaw ko itangin. Mamamatay ako dyan. SNWs, pre, pakyo kayo. Pre, QSNWs, pre, putang na. Choppy, tank. Diba? Basic. Gago, ano to? First time ko to makita. Purple, pre. Purple. Purple? Ah, Gago, told you, purple nga. told you. Ay, gago, tulong. Tulong. Tulong, pre. Tangin ng healer yan. Natae. Hindi natin ta kaya. Ang tagal maghugas ng borat, pre. Okay nang ina. Dodge roll, pre. Dodge roll. I'm back, mga kupal. Gago, pre. Ayan. Paldo tayo, pre. Let's go. Epic ulit, Oh. epic ulit. Ayun, inatake. Hey! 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 Putang ina, layo. Layo, pre. Wala akong mga napalo. Kill me. Robe now, robe now. Pahil. Dodge. Ay, sorry. Sige, sir. Okay, full defense na. Oh, Nahingal ito, ko pre. eh. Ito ba yung Ready, naapoy, sir? Chappy? Uy, gago. Chappy, ito ba yung naapoy? Ano? Ay, hindi. Ito ba yung naapoy, pre? Hindi, ano? Hindi. Nag-aapoy. Nag-i-spawn lang. Nag-i-spawn. Dodge, Pwede. guys, dodge. Emperor for the deads. Dodge, guys, Dodge. dodge. Holy shit. Dodge roll, Oh. dodge roll. No. Yo, Guys, dodge, guys, dodge. Papir cooldowns. I don't have any cooldowns, pre. I cannot do DPS. Pop your jacket, pre. If you have... I cannot do any DPS if you will not pop your jacket, pre. Sana Report. palbo to. Paldo na to, Okay, pre. dodge Ako na, roll, guys, dodge roll. Dodge, dodge. ako na yung nag-pop Pag na map, pre. pumaldo, swerte yung pagtahe ko. Putang ina mo. May buff to. Tol, may buff to sa iba. Waso. Putang ina. Iba. Ako mag-open. Mga poke nang ina kaya. Dodge roll, guys, dodge roll. Ayun.
Ay, gago. Nakton sa backward. Report. Report. Amen. Let's go. Amin. Sige, kayo na Nagtasal. mag-open. Open na nga, ako pa yung mga sige. Ikaw na, puta, binuksan. Gago, mati. 200k ang puta. Loot ko. Ako nga mag-open next chest. Kahit wala akong premium. Ako to. Yun na talaga. Ah. Nakakuha ako ng 6 flat na royal jacket. Royal robe. Kaya pala naman. Tingin pa talaga yung di nagbubukas. Okay, full defense on. Anong paldo mo, Chaffy? Anong paldo na item mo? Kuan, tier 8 na assassin at hunter jacket. Hunter jacket. Mura pa yan. Gago, 700k to. 8.1 ba? 8.1. Kaya pala. Pares tayo, 700k din yung akin. Uy, skip ba? Okay, skip bots, guys, bots. Yung healer na naman, Gago, patay na naman yun. Ano, hindi ako mamamatay. Tayo ka muna, par. Tapos na. Tayo ka ulit. Tapos na pala eh. Ini-speedrun yung tie. Sidra ka. Okay, robe na falling. Wait. Bobo. Putang ina. Gago! Pre. Sorry. Gago. Hindi ko Wait. nakita. Wait, sabi ko, met. Gago pa rin, nakita nyo yung HP ko, 1 HP. Report. Bugbugin. Ito, bagbagin niya to. Full day off. Uy, MK. Putang ina nyo. Ba't namatay ako? Reset na kanina yun, no? Hindi. Bagsak siya yun. Gago, hindi. AFK pa pre. Tawa na, gank later. Let's go. Ang ina, Okay, mag-aampo ako. Okay, full defense na dito, full defense. Wala ka dyan, pre. Wala ka dyan. Enjoy attack. Pa-jacket na. Okay, jacket. Kupal kasi Okay, isa lang yung jacket. excited yung healer natin. Gago pre, high blood yung healer natin eh. Uy, Uy, tangina. Uy, puki ng ina mo. Gago, Body. healer. Pala, Healer yan. Healer pala, healer. Gago pre, 1 HP. Let's go. Nagorong to. Ganun Sana ako gold muna. ulit. Gago pre, pipler to pre. Ramdam ko na Cool pre. down, guys. Cool down. Ay, jacket. Wait lang pre, mali yung call ko pre. Wait Wait lang. Mali yung call ko pre. Puta, 10 seconds pre. Ito. Sige, bahala Small kayo. call tayo. Putang Uy, ina. gago ka. Sige pre, full damage pre. Full damage. Guys, dodge. Putang ina, full damage yan. Oy, tricky. Si Colito yan, hindi ako. Full damage. Guys, dodge. Kaya. Hindi, kasalanan ni Kwan yun, Putang Kusilo. ina mo. Kupal mo talaga, Kaliso. Ang ano yung repair ko, 200k na naman, no? Wala. All in yung si Coliso. Hindi ako yung nag-pull nun, hindi ako yung nag-pull. Hindi din ako nag-pull nun, kag. Uy, kupal, ikaw yun. Lul. May dire-diretso ka. Gago, nag-small pull lang ako. I love you guys. Balik mo yung 100k namin. Hulul pa. Okay, room. 200k lang Room, dapat room. tayo dun.
Ulol, may 1G pre. Okay, pulling. Ganun ba Pag yun pag may nag-1G, 1G? Dadagdagan. Okay, oh full pre, DPS on me. parang average style natin pre. Guys, dodge, dodge, dodge. Pahil, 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 pahil. Thank you, thank you. Masyadong Jacket na, kabahan. jacket. Skip na to pre, skip na to. Wala namang kwenta yan. Ayaw Book nyo? lang yun. Sige, wag na. Pero sayang fame, pre, fame. Oh, fame daw, fame daw. Okay nang ina. Sige, pwede na yan. Wait lang, changing skill ako. Pigaw ko, wait lang. Eh, wala na pre, report. Wala na, hit mo na Okay, yan. full DPS, full DPS. Na kami. If you think go Jesus. What if napindot ko pre yung calming? Gawa, trolling. Pati sa totoong buhay, makakalming ka. Mapapakalma Pero ka bigla ang eh. plot twist, di ka na babalik. Uy! Oh, puta, aray. Q's and W's. Okay, may caller na tayo. 32 book ka. Choppy. 8% na lang ako, Choppy. Gago. Charge ka, charge. Naka-charge nga pre, nababa eh. Ay, Semper ano. Eh, eh, Oo nauuna. naman, ang layo-layo Okay, eh. eto na, eto. Dapat yung Rolling siguro pin. nakapagod, kaya pabawa. Full DPS, full DPS. Jacket na, jacket. You think that God is out? Pre, baka umulan. Ay, wag niyo agro yan. Cool down. Yun. Gago, hinihila ka pre. Ako din Gago. nag-iina. Yan. Okay, full Okay. DPS. Dodge, dodge, dodge. Pre, Dodge, dodge, matatanda dodge. na ba kayo? Ay, gago, bata pa ako. Ah, putang 10 ina. years old Muna, daw si Saber, 10 years old. 14 tang pa lang ina. ako. Okay, Uy, skip, pre. bots, skip, bots. Ah, Bots. gago pre, fourth floor pre. What if people are down? Ay, gago, fifth floor nga. What if pre, what if? What if? Hindi ngayon. Okay pre, pag 1G, ano ulit, 300k ulit ba? Wag na trolling, wag na Lang tayo yun. mag-trolling. Okay, bugbugin niyo to, Kiss and W. Pag 1G, 300k ulit bayad niya. Oo, pa, ya. Aba pre, 1G pre, bihira ang 1G. Okay, Pwede ikaw yung rogue pumaldo. now. Paldo ka na naman. Rogue. Ay, nadingan ako paldo eh. Okay, pulling. Bago Hindi ka ko eh. pumaldo sa chat, sa amin ka naman paldo. Ang galing mo. Okay lang yun. At least Full paldo tayo defense. lahat. At least paldo na tayo lahat pre. Same equal 1M ba pre? nga lang nakuha ko sa gold chest kanina. Ay sa purple chest pre. At Sa least may purple chest. 1M. At least may 1M. Tapos may 2P pa tayo 100k pre. sa purple chest. 2M lahat Wala. yung book ko kanina. 2M lang. Oh, may 2M ka naman pala pre. 2M malaki Mali. na yun. Isang dungeon lang yun. Eh, malaki na ba yun? Mas malaki Oo, din malaki si na yung yun. Titan eh. Okay, Mas malaki titi. rogue now. Ang ina mo. Oh, pre, malaki na daw Okay, yun sabi ni. Full DPS. Bala ka dyan pre, may naiwan. Bala ka dyan. Wait, kunin ko agro. Pre, mamamatay ako. Wait, Emperor dodge. Uy gago pre, Uy, patay dodge. ako pre. Ang ina nyo. Okay, reset tayo. Reset Bago. na. Okay, Ang reset. bagal mag-calming. Lightsaber, kita mo ka lightsaber. Buhay ako pre. Nyaw. Isa pa. Yes, I'm Sayang. boy. Ang ina, Sayang. repair ko na naman. Book na naman to. Ilang percent? 75. Huwag ka kasi manguna pre.
Kupal Okay, ka pa small rin. pool tayo, small pool. Heal me, Morning. heal me. 10 Pa-heal, pa-heal. seconds. 10 seconds. Pa-heal, bro. Pa-heal, pa-heal. Naging kasalanan pa Oy, namin eh. pa-heal. Cool down. Cool down naman kasi pre. Okay, 1D beta. Kupal ka din pre. Cool down kasi pre. Kupal ka eh. Ngayon, di ko. 10 seconds ako ng 10 seconds eh. May ba? Okay, jacket, jacket. Uy pre, Oh, putang gago, ina sino di-aggro niya yan. yung mata. Sige, kunin ko, kunin ko, kunin ko. Ay, Okay, full DPS. uy putang ina mo. Full DPS, Pre, ano yung full DPS? cooldowns talaga pre. Wala, inaggro niya eh. Sino ba nag-agro Guys, pre? dodge, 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 dodge. Pag ito Everyone nag-agro. dodge. Kupal yan eh. Sino ba Sino ba nag-agro? Kupal. nag-aggro? Gago patay si Tricky. Sino ba kasi nag-aggro? Di ako nag-aggro. Siyempre yung healer. Ulol. Layo-layo ko eh. O sino mababa yung percentage? Ang ina mo. Ano pre, skip natin to pre. Skip natin. Sayang pa yung Tong ba yan? Tong chest ba yan? Oo pre, Oo, Tom may, chest. Tong chest? may book sa taas eh. Okay, pulling ako. Ayaw full DPS. Walang cooldowns pre, report. Meron lang. Magal naman ng cooldown mo. Kanina pa yan. Walang Oo. Dodge guys, dodge, dodge. O bakit parang kasalanan ko pa? Kukunin ba Kita mo natin yung boss? Nakasasinod ko dyan. Kalito. Kukunin ba yung boss? Wag na o hindi. Nakasasinod ko dyan eh. Ayoko pre, gusto ko full damage pre. Kukunin ba natin? Huwag na. Tara na. Wag na, wag na. Ready check kung sino gusto kumuha ng ano. Puta kunin Oh, natin pre, majority Ang wins. ilan, dami nyo. majority wins. Okay, changing skill ako. Wag muna. Wag muna pre. Ay, Wag muna. gago. Okay, Ang rogue ina na, rogue. talaga kalito. Rogue na, rogue, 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 rogue. Okay, Wag full muna. DPS. Kupal eh. Guys, Wag daw. dodge, dodge, dodge. Amma down bakla. Amma down bakla. Emperor ah, amma down bakla. Guys, dodge, dodge. Pakina mo di nga kita i-heal. Parantado ka. Sige. Mo kay hihil ah. Huwag ka rin yung asa ng ano. Huwag ka rin yung asa ng Dodge, DPS. dodge, Opo. dodge. Ah, let me open. Ah. Oh my god, 36. Emperor, dahan mo Emperor. Emperor. Kupal. Gaya mo ako sa'yo. Ba't kayo gagaya ka? Ba't kita gagaya sa akin? Eh, kupal ka. Ako hindi. Okay, fully. Falling. Falling. Okay, Pakina full sakit ba DPS on ang you. dyan ko? Bakit na naman ang dyan ko? Po. Matatay na naman. Tatay na naman yun, pre. Report na tayo habang may dungeon. Nagda-dungeon clear Jacket, na. may jacket ba? Ah, Meron jacket. pre. Tingin nyo, fifth floor ba to? Hindi pre, boss na pre. Manifesting, Boss na ba manifesting. yan? Hmm. Boss na ba? Gago, hindi pa. Hindi pa. Full DPS. Boss na pre, legit no joke. Ba yan eh. Gago, ayaw mo ng gold. Ayaw mo ng Gusto ko fifth pre. floor? Bad omen to, bad omen. Gusto ko pre, pero boss na talaga siya pre. Holy. Hindi pa, gago. Hindi. O pre, mamatay na naman ako eh. Gago fifth floor. Sana boss na. Sana boss na. Hindi. Ay, gago, boss na nga. Eh. Gago sila eh. Okay, full Cooldowns pre. DPS. Nasa na yung cooldown? Report, walang cooldown. Boss na nga, putang ina, sayang. Told you guys. Boss na. Ang ina, last 2 years pa yung huling fifth floor ko. Puta yan.
Walang nagtatanong. Ano ba yun? Uy. Joke lang, pre. Ayos na, Love you. boss. Ay, gago, hindi pa, Gago, boss. hindi Kupal pa. talaga to. Ang ina mo kalito. Uy, Okay, side full boss. defense on me. Side boss lang kasi, pre. Ay, Chill lang, gago. pre. Namatay ako. Reset, reset. Uy, putang na yung apoy. Trolling Patay. healer, di ako ini. Di Trolling umabot, healer. sorry. Gago, pre. Nagpo-focus kasi yung healer, pre. Na-air na eh. Okay, food check. Everyone, food check, food check, food check. Ay, full check, full check. Uy, Put up, gago. put up. Mamamatay ka dyan. Put up, Emperor. Put up, put up, put up, put up. Choppy, put up. Okay, Everyone, rogue now. Rogue. Everyone rogue. put up, pre. Put up, put up, put up, Okay, full put up. defense on me. Yoko nga. Sino ka ba? Ako, tingnan mo. Uy, wag mo agro Yun, yan. mamamatay di kalito. Kaya No, niya pre. yung matay. Hindi ako mapatay, Kawawa pre. naman eh. Sige, Uy, pre. pahil, pahil. Ako yung hinil, pre. Huwag ka lang mahil. Okay, Uy, wait, side. wait. Lutong side boss. Pre, sama natin to. Uy, gago. Wag mo. Okay, full defense on me. Ay, Ano na, gago, pre. Walang trolling si robe. Kupal kalito. talaga, no? Walang robe report. Kupal din. Ayun yung kasi equal yung rogue. Putang na, maghihintay ka pa, pre. Jacket if you have. Tanang rin. Dalawang oras na tayo nag-GDG na asa ka pa rin sa call ng robe. Puki ng ina mo. Siyempre ako pa. Jacket now. Jacket now. Shopee, wala na yan. Ah, full defense. Gago, pre. Blue. Yun. Out, pre. Out na, pre. Blue. Wag na, pre. Out. Blue. Heal me, pahil, pahil. Gago, pre. Naniningin pa ng chest. Wait lang daw. Nice done. Okay. Go Wait to lang, palit single ako ng skills. single damage. Nagugutom ako. Okay, guys. Oy, pre, may extension. Eh, wala na pala. Okay, full defense. Robe now. Where's the fucking robe? Robe now. Hello. Dodge, dodge, dodge. Oh my god, dodge. Masakit yan, masakit yan. Mas masakit yung ginawa niya. Si report. One Guys, port, ma'am. dodge, dodge, dodge. One port. Uy, kunin yung agro. Uy, gago. Natulog ako. Sleep well. Gago, rooted ako. Sleep Uy, well. pahil, di ako makagalaw. Okay na. What do you mean? Uy, gago, Ah, 200k. Gago, ang swerte ko Uma naman ngayon. umangal pa ah, kayo, pre. Ako nagbukas para sa inyo. ah, Oy, nasi- sorte daw si, si Chappy. Gago, lagi akong malas sa GDG. Wala, pre. Mali mo. Ngayon, pre, Okay, ikaw na cooling, ngayon cooling. payment. Don't hit yet, don't hit yet. Putang ina mo, Okay, nasa full akin yung defense on me. agro. Sabi kasing don't hit yet, kupal ka kasi. Hindi naman ako nagkita, nag-heal ako. It's still the same, bro. Bro, magkaiba yun. Yung hit may damage, yung Okay, heal wala. dodge guys, dodge. Heal me, It's heal me. still a skill, bro. Kung nasa katwiran ang iyong papaglaban, ipaglaban mo. Naglalaban Ang mo. ina, ang sakit. Ako nga, pre, di pinaglaban eh. Sana all pinaglaban. Aray. Same. May boots dito, oh. 15k. Ayaw nyo. Ay, may boots di. Ay, nakuha na. Pre, Ay, nagpapakamatay si Kalito. Iniwan lang puta. eh. Ay, gago, 5th floor ba to? Sim. Okay, pulling. Ay, gago, 3k. We need your Big Paul. damage. Big Paul, Big Paul. Big pull, big pull. Okay, full defense on me. Bobo naman Only. yung mobs na yun. Guys, dodge, dodge, dodge. Uy, gago, sinakagro dun. Kalito, kupal yan eh. Gago, pre, kasi doubles lang yun, pre. Yun niya pa isama.
Napaka-weak nyo naman. Ah, gago, paasa, boss na. Boss na. Kaya yung pagpapasa niya sa'yo. Okay, Uy! full defense. GG. Gaya na pagpapasa niya sa'yo, pre. Dodge, dodge, dodge. Pati ba naman sa Albon, pinapasa ka? Agoy. Ano ba yan? Lungkot. Lungkot. Blue Yan boss lang, ka ako nga. nalungkot. Gago, pre. Nakakuha ko. Oh my God, 5M. Let's go. Okay, dito, dito. Oh my Nakakuha God. ako ng Full sama ng defense, loob. full defense. Where's the DPS, bro? I cannot see the damage. Joke lang. Tangin na mo, pre. Purple to, pre. Purple or gold. Dito, dito. Blue ka lang Oo, pre. ata, blue. No, pre. No, pre. Purple or gold. I can feel it. I can feel the aura. Pink Purple to, or gold. pink to. Putang inang pink yan. Report? Okay, dito, full defense. Okay guys, lightsaber uli ang alay natin. Una mag-a-out. Nag-aarbak 3M na lang. ako, gago. 3M lang naman yung set niya eh. Atin nasa 10 eh. 7M lang set ko eh. Okay lang racist. Paano kami naging racist pre? Walang racist dito pre. You fucking nigga. Walang racist dito Nabisa na pre. You naman sila. fucking nigga. Racist sa 3M. Sige pre, pag namatay ako i-regale mo pre. 15M. 15M dala ko. Alisa, Tangina mo. Ah, palit tayo blazing. fuck you. Hindi, dara 7-3 din blazing ko. Excellent lang. Ay sige pre, magdagdag ka pre. Okay, full defense. Ano pre, Dagdag ako magdagdag ka ano? pre. Gago, Dagdag ako blue boss 1 na, book. dog shit. Dagdag ka Putang 3M ina mo. pre. Dagdag ka Fuck 3M. you. Dagdag ako ano, 1 book. Tang ina man book yan. 3M pre, 3M. Magkano ba yung blazing mo? 8M to pre, masterpiece. Magkano ba blazing ko? Yung 5.3, 5M lang yan, pre. Yung excellent, 5M lang yan. Mag-catch kayo dito, matutulog kayo dito. 7.3 yung akin tapos ano, pinahiram lang sa akin. Okay, robe now, robe. Okay, full defense. Add 3M pre if you wanna swap. Add 3M pre if you wanna swap. 1M. Tang ina mo pre, 3M nga eh. Kupal ka ba? 500k na lang. Tang ina mo pre, 10M ko to binili. Pakyo ka. Kanino mo binili? Sa market pre. Bobo kasi sa market bumibili, hindi sa ano eh. Ay kupal ka din pre, wala nagbebenta. Dodge, dodge, dodge. Meron yan, maghanap ka Full lang. defense, full defense. Ay kupal ka, wala kang pake pre. Bibili ka o hindi? Ano, bibili ka hindi? Gago, Ayun na. natulog ako. Ano, Pahil ako, pahil. ano pre, add 3M or hindi? Lugi ako. Tangin na, anong lugi dun pre? Dodge, dodge, 8 dodge. yung ano pre, naka 20% off na agad. 8M na lang. San ka pa? Pahil, pahil ako. Masterpiece Gago, pa to. pahil, pahil, pahil. Ano? Uy, DPS, DPS, DPS. Gago pre, tulog sila pre. Report. Hindi maalam mag-dodge ah, mga fucking nigga. Naantok na ako. Inang ina mo, ang sakit. Okay, ako naman magbukas. Sige. Tang ina mo. Gago, sino pumaldo? Gago pre, wag ka na magbubukas uli ah. Di, ang bukas na di mauulit. Okay, out. Iyautin na Arbak pre. Tangina na pag may gankers pa ulit dito, yoko na. Mag-arbo ako. Arbak din ako. Magkano arbak nyo kanina? 200k arbak ko kanina eh. Diba? Gago, may ang laki ng vlog. May Naglakad disarray. ba kayo kanina? Wala, wala. Gago, 200k arbak ko.
Oo, okay na yun pre, kaysa sa mawalan ka ng 10M. 1M lang, 1M lang arbak ko. Ay, 1M, 100K. 200k arba ko pre. Akin ang mundo. Makapaglakad nga. Mamatay ka sana, mamatay ka sana. Mamatay ka sana. Mamatay ka sana. Mamatay ka sana. Magkano repair nyo? 7M. Ano Emperor, makikipag-swap ka ba? Add 3M ah. If you don't want to, I'll decline the offer. Huwag na. Okay. Ang inang mahal yung ano ko, repair ko. Magkano? Okay guys, 200K. ilan? Pay me 200k. Come to my island, pay me 200k mga motherfuckers. 150 na lang. Fuck Oh, you. may backward. Oh, Oy, bayad muna bago matulog. Putang ina ka. Babay na guys. Inaantok na ako. Report. Report man kita kay Albert. Ay kay Mono pre. Hindi ka magbabayad. Report. Pre, subo mo na lang to. Putang ina. Go to my island. Susubo mo to. Punta ako sa island mo. Uy, gago, binibigyan ako ni lightsaber, oh. Come to my island. Trade me, trade me. Magkano? 200k, 200k. Pure silver nyo na pre. Yo. Thank you. Okay, Choppy. Done. Trade me again, trade me again. Magkano 200K? Pwede puro gamit lang. Anong gamit yan, pre? Mga rune. Go. Oy, lightsaber, 200k pack yun. Mga bato pre. Hindi, pre. Ayoko ng bato. Gusto ko siya, pre. Tanga, hindi ko gusto nun. Emperor, nasan yung piso, pre? Pwede, gago. Nasa akin yung piso. Gago, pre. 16 Emperor na Emperor. Report. 1M nga lang eh. 1.6M. Uy, Bobo ano ka nang 20? nakita. Ay, Pre, 20K ano lang yan? pala yan. Sorry, sorry. Ano yan, pre? Report ka sa akin. Backward, Maglibot trade me. nga po tayo sa island ni Kaliso. Pay me Pangit 200k. naman dito. Uy, tang ina ni backwards, pre. Kupal. 85M. Mansion yung bahay ni Corizo. Mansion. Pre, may bibigay ako sa'yo. Libre na. Sige, pre. Akin na. Nasaan ka? Ayan. Ayan, sige, pre. Okay lang. Thank you. Big donation, pre. Yan, kasi love kita. Kaya ganyan. Keep trading me, guys. Keep trading me. Keep trading me. Hey, guys, done. Done na Ba't ba wala lahat? kang ano dito, Kaliso? Yung mga ano, taniman. Okay. Ano, Gimas? Wala, pre. Hirap lang akong Lagi ka, tao. pairam ako island mo. No. No way. You're gonna Contract. rot my island. Hindi, tanga yung ano lang gagamitin ko. No way. Shut up. No way, bro. Yung No way. farm. No Gamit way. mo. No way. Oo, madamot talaga ako. Thank you, Gimas guys. na Wait. tayo. Saan mo Yes, nakukuha bro. ng mga banner, pre? Okay, GG's tayo. Sa mga kills. Thank you, guys. Bukas ulit. Papapuli akong 8.3. Sige, reserve mo ako Maynila. Kung online ka, pre. Let's be fair to others na lang, pre. Ano oras ba? Same time, pre. Ay, Paggabi. wala Meron, kayong Ma- meron, tang, ah. meron.